Hinkhe jotono phung kaham, haino haino rok jotono lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe tini Sunday, haiphano tini ang girja rogo thangmaliya, tamni hinkhe chini nogo samung tangnai kisa bo sori hamya wngwi tongo, lumjak. Hinkhe ani cherai bo kisa mokol yasa, yagra debra phaisingo phulijak, hinkhe bo thuma bwchang bai lai thangkha, hinkhe ang bagwi ang thangliya, mami rok songna nango hinkhe. Hinkhe emne bo tini ani buphang swngo phaina kok. Hinkhe aboni bagwi samung pailailiya, thangmaliya, hinkhe ani logini borok khe thangkha. Hinkhe amono hinkhe tini chini dukan kwtal bo kisa suriwi rina hinwi tongo. Emne to kunu tujakya kho dukano, mal rok tujakya kho. Hinkhe phano tini suri risi wano pastor bo phaijak na ba, aboni bagwi suri rina hinwi tongo. Ani logini borok girjani phaikha hinkhe chini dukano thangwi jotono koyekjono thangwi suri rina hinwi tongo. Hinkhe amono ani mama thathano sido kisa thana mungjak tongo bo mokol phulijak phano. Hinkhe naigwna mama thangkha tamo thangano. Tumung thangkhai chini dukan kwtal norokno phunukgano. Kuno le kwrwi nok simi no nuknai. Ani mama khe tiyar khaijak juk tongkha. Tugui rok paikha bo. Omo se mokol phulijak yang hala baba. Iko nahadi debra phaisingo mokol phuli tongkha. Tini bini kwi phainai hinwi bo belai tongthokjakma saimaliya. Ang khe nang motom rok sungnai ta, ang khe nang bam sungnai ta ang. O, nini mokol se hamya wng tongo. Ang game thung thung kaisa kun bini, ang game thung thung. Mokol phuli suka, hinkhe kisa kisa bo sajagwi tongo mokol bothrai rok wngkha na somboboto. Hinkhe abono bithi de chana nangno saimaya kho. Bithi chana nangkhe to bithi ma charinai, hinkhe bini mama no phone khai nai hinwi tongo. Tam baba kolom bo. Chini fan bo sitrai tongo sa ma khainai sap khai balok suka. Rang swnam bo boi sisi khe de bo. Bini semani adi o amin se bini mare kwkhar thangkha. Amin no se bo bini mare rok ni nung tong. Bo amin no bwswk bo maya khai. Belai saya na belai nini mokol. Saya. Nini baba koita bo sokai na sido. Amtwkhe boi sijigwi rok borok thwngo hai de. Bini semani boi kwcham tha abono sijigwi se thwngsio. Bwskang nok ligilai khai bo selap kwrwi. Cherai kha bo siya kong khe tei tamo khaina ba. Mankha. Thank you, kadi nang. Hingke chwng tabuk dogan thangnai tongo. Jomo than borok aswk kwbang phaikhe koyekjon phaina, pastor phainai. Satung tungma se. Hingke mama khai chosma thubui twi-kha, mokol nobar satung nang, nobar nang ani. Ei, satung, satung, thanma. Khe yango khai tei chini mothor borok phai tongo. O mama khai bini pi bai bamjak tongo. Lachijak tongkha bo malai balogwi. Bini mokol phulijak se. Tang phuli phaikha se tongni horo. Subraiyung Kaitorni thani nok tangnairok. Ang salai Subrai se ani tangphang. Bono se ang hamthaio. Kitingjak phio, o Subraiyung ani mwthang chwng rwnai, ani bororokno tisanai. Kubui ang Subraiyungno ringo tei bo nini hatai kwtharo tongwi ani ringmano yachago. Ang rokobo tei muktwrwi thango, tei waisa ang sisao. Subraiyung. Twi kwnwi kaisa khe nang mano, twi rok tai. Nai ba se. Twi phel la kaisa. Hingke chwng tabukno dogan ni phai phikha. Kok kolom swk satongni bagwi fan gana sa swngma tong sio. Hingke teisa sariko norok bai malainai. Nai tongnai norok ani vlog. Hingke oro ani rangchak song sokphaikha. Hey! Nwng mai di chakha? Bini bai lejakmani sida abo ama kama se nang tong su. Tamo khala? Ang bai papam khaina da? Hela, hela, bona, hela, hela, yang. Nwng bai thaya? Da, ang bai thaya, ang bai thaya. Muya bai sikang butui. Te loti song. Ang bai phaiya, bini ang bai phaiya. Ke bai thaya? Mo sida hamjakmani. Room o fan tongo. Nwng bai kok da sanai le baba? Are, are, iko buka na, kwrwi khe buka. Buka na, are, bike kana, bike, bike, bike se. Mai yong se papa. Yong, yong. Yong bai thani ko, bike. Papa. Bosono pok thak aswk bai no, ek mas bai no. Ama aswk papa ya. To ya tei chikon hai nuk siwa ang kha. Tei si mwkhang chikon thang hai thango. Mai se ana bwla bo kaham kha. Are, buka na bike, kana bike, mana are. Nwng bike saban phaiya bo tabo. Muya pati se, te loti. Loti bai. Ang mai da? Phina da? Hada ang mai phina da? Ang mai phina da? Boda, bo bai se, bo bai se tong do. Kaka ang phai, ang phai ka bini bai, kaka bini bai thango. Nare, bini bai bai se bamjak hinai bang tongo. Bini bai bai se thango. Bini ma mai chana nai tongla. Iko, iko, bo, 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 bo.